cawod, boom. Stafell wely, colir, boom. Un o'r rheina, boom. Gorgeous. Mae'r ddrama yn hilarious. Mae yna gymaint o ddarna dwi'n caru darllen allan yn uchel yn barod. Mae yna lot am Fleabag yn debyg i fi. Fatha lot o bobl eraill, dwi'n siŵr bod lot o bobl yn meddwl, ie, mae yna Fleabag yn y fi. O ran newid yr hiwmor a sut mae'r hiwmor yn gweithio yn y Gymraeg a'r Saesneg, oedd hwnna'n sgwrs difyr i gael hefo Phoebe. Dwi heb weld ddim byd tebyg i Fleabag yn ei iaith Gymraeg o blaen. Na. Yndw, mi ydw i'n siglo'n hun. Dwi'n gweld y boi yn cerdded tuag ataf i'r bus stop, methu cadw llgadau iddo fo'i hun. Dwi'n cerdded fatha sa gen i frwsh paent fyny'n hun yn meddwl, ia, sbia na fi. Chos di o byth yn mynd i ddigwydd na chdi, chub chub. Mae'n ddrama glyfar, mae'n eich chwerthin, crio a crinjo. Mae darganfod geiriau newydd am sex wedi bod yn ddifyr iawn.